5 seconds. 4, 3, 2, 1. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, "I can't fix it all, but we can help," and try and give to those people who are going through tough times. The forest should never have been taken off this steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here: soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Te huinga a te tini me te mano, kaupapa ahurea. Whakapiripiri mai, whakatatatata mai rā. ASB Polyfest 2026 ki Māori Plus me Whakaata Māori. What makes Bayleys altogether better? It's the energy we bring to every home, every commercial property, every investment, every development, and every farm. Because when the energy is right, you can feel it. Bayleys, altogether better. Want to catch a fuel bargain with Pumped at Caltex? Scan your Caltex app or Airpoints for 6 cents off per litre every day. And you can show your SuperGold card for an extra 2 cents off. Ah, feels good. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through really tough times. The forest should never have been taken off the steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Te huinga te tini me te mana. Kaupapa ahurea. Whakapiripiri mai, whakatatatata mai rā. ASB Polyfest 2026 ki Māori Plus me Whakaata Māori. What makes Bayleys altogether better? It's the energy we bring to every home, every commercial property, every investment, every development, and every farm. Because when the energy is right, you can feel it. Bayleys, altogether better. Want to catch a fuel bargain with Pumped at Caltex? Scan your Caltex app or Airpoints for 6 cents off per litre every day. And you can show your Super Gold card for an extra 2 cents off. Ah, feels good. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. The forest should never have been taken off the steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Te huinga a te tini me te mana, he kaupapa ahurea. Whakapiripiri mai, whakatatatata mai rā. ASB Polyfest 2026 ki Māori Plus me Whakaata Māori. What makes Bayleys altogether better? It's the energy we bring to every home, every commercial property, every investment, every development, and every farm. Because when the energy is right, you can feel it. Bayleys, altogether better. Want to catch a fuel bargain with Pumped at Caltex? Scan your Caltex app or Airpoints for 6 cents off per litre every day. And you can show your Super Gold card for an extra 2 cents off. Ah, feels good. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. All right, we're all good to go. Courts 2, courts 1. Check ball in 3, 2, 1. Let's go. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. The forest should never have been taken off the steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Te huinga te tini me te mana. Kaupapa ahurea. Whakapiripiri mai, whakatatatata mai rā. ASB Polyfest 2026 ki Māori Plus me Whakaata Māori. What makes Bayleys altogether better? It's the energy we bring to every home, every commercial property, every investment, every development, and every farm. Because when the energy is right, you can feel it. Bayleys, altogether better. Want to catch a fuel bargain with Pumped at Caltex? Scan your Caltex app or Airpoints for 6 cents off per litre every day. And you can show your Super Gold card for an extra 2 cents off. Ah, feels good. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through really tough times. The forest should never have been taken off the steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Te huinga te tini me te mana. Kaupapa ahurea. Whakapiripiri mai, whakatatatata mai rā. ASB Polyfest 2026 ki Māori Plus me Whakaata Māori. What makes Bayleys altogether better? It's the energy we bring to every home, every commercial property, every investment, every development, and every farm. Because when the energy is right, you can feel it. Bayleys, altogether better. Want to catch a fuel bargain with Pumped at Caltex? Scan your Caltex app or Airpoints for 6 cents off per litre every day. And you can show your Super Gold card for an extra 2 cents off. Ah, feels good. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Kua tae tēnei ki te 100 tau ināianei. I raro i ngā waewae o ngā tikanga Pākehā. Ētahi o tātou tamariki kei konā e noho tūpuhi ana i roto i tēnei āhua o te Māoritanga. Nā reira, he mea hoatu tēnei ki a rātou hei kura, hei tikitiki mō rātou, hei whai ake i ngā, ngā kahura. Hei whai atu i ō rātou hiahia, kia mōhio ai rātou ko wai rātou. So on court 2, we have Queen Margaret College versus Scott College A. On court 3, Constitution Sports College versus Scott College B. On court 1, we have Nick versus St. Pat's College. And on court 4, we have Wellington College versus Rongotai College. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through really tough times. The forest should never have been taken off this steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Te huinga te tini me te mana, kaupapa ahurea. Whakapiripiri mai, whakatatatata mai rā. ASB Polyfest 2026 ki Māori Plus me Whakaata Māori. What makes Bayleys altogether better? It's the energy we bring to every home, every commercial property, every investment, every development, and every farm. Because when the energy is right, you can feel it. Bayleys, altogether better. Want to catch a fuel bargain with Pumped at Caltex? Scan your Caltex app or Airpoints for 6 cents off per litre every day. And you can show your Super Gold card for an extra 2 cents off. Ah, feels good. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Kua tae tēnei ki te 100 tau ināianei. I raro i ngā waewae o ngā tikanga Pākehā. Ētahi o tātou tamariki kei konā e noho tūpuhia i roto i tēnei āhua te Māoritanga. Nā reira, he mea hoatu tēnei ki a rātou. Hei kura, hei tikitiki mō rātou, hei whai ake i ngā, ngā kahura. Hei whai atu i ō rātou hiahia, kia mōhio ai rātou ko wai rātou. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through really tough times. The forest should never have been taken off the steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Te huinga te tini me te mana. Kaupapa ahurea. Whakapiripiri mai, whakatatatata mai rā. ASB Polyfest 2026 ki Māori Plus me Whakaata Māori. What makes Bayleys altogether better? It's the energy we bring to every home, every commercial property, every investment, every development, and every farm. Because when the energy is right, you can feel it. Bayleys, altogether better. Want to catch a fuel bargain with Pumped at Caltex? Scan your Caltex app or Airpoints for 6 cents off per litre every day. And you can show your Super Gold card for an extra 2 cents off. Ah, feels good. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Kua tae tēnei ki te 100 tau ināianei. I raro i ngā waewae o ngā tikanga Pākehā. Ētahi o tātou tamariki kei konā e noho tūpuhi ana i roto i tēnei āhua o te Māoritanga. Nā reira, he mea hoatu tēnei ki a rātou hei kura, hei tikitiki mō rātou, hei whai ake i ngā, ngā kahura. Hei whai atu i ō rātou hiahia, kia mōhio ai rātou ko wai rātou. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. The forest should never have been taken off the steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Te huinga a te tini me te mano, kaupapa ahurea. Whakapiripiri mai, whakatatatata mai rā. ASB Polyfest 2026 ki Māori Plus me Whakaata Māori. What makes Bayleys altogether better? It's the energy we bring to every home, every commercial property, every investment, every development, and every farm. Because when the energy is right, you can feel it. Bayleys, altogether better. Want to catch a fuel bargain with Pumped at Caltex? Scan your Caltex app or Airpoints for 6 cents off per litre every day. And you can show your Super Gold card for an extra 2 cents off. Ah, feels good. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Kua tae tēnei ki te 100 tau ināianei. I raro i ngā waewae o ngā tikanga Pākehā. Ētahi o tātou tamariki kei konā e noho tūpuhi ana i roto i tēnei āhua o te Māoritanga. Nā reira, he mea hoatu tēnei ki a rātou. Hei kura, hei tikitiki mō rātou, hei whai ake i ngā, ngā kahura. Hei whai atu i ō rātou hiahia, kia mōhio ai rātou ko wai rātou. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through really tough times. The forest should never have been taken off this steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Te huinga a te tini me te mano, kaupapa ahurea. Whakapiripiri mai, whakatatatata mai rā. ASB Polyfest 2026 ki Māori Plus me Whakaata Māori. What makes Bayleys altogether better? It's the energy we bring to every home, every commercial property, every investment, every development, and every farm. Because when the energy is right, you can feel it. Bayleys, altogether better. Want to catch a fuel bargain with Pumped at Caltex? Scan your Caltex app or Airpoints for 6 cents off per litre every day. And you can show your Super Gold card for an extra 2 cents off. Ah, feels good. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Kua tae tēnei ki te 100 tau ināianei. I raro i ngā waewae o ngā tikanga Pākehā. Ētahi o tātou tamariki kei konā e noho tūpuhia i roto i tēnei āhua te Māoritanga. Nā reira, he mea hoatu tēnei ki a rātou. Hei kura, hei tikitiki mō rātou, hei whai ake i ngā, ngā kahura. Hei whai atu i ō rātou hiahia, kia mōhio ai rātou ko wai rātou. Thank you. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through really tough times. The forest should never have been taken off the steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Te huinga a te tini me te mano, kaupapa ahurea. Whakapiripiri mai, whakatatatata mai rā. ASB Polyfest 2026 ki Māori Plus me Whakaata Māori. What makes Bayleys altogether better? It's the energy we bring to every home, every commercial property, every investment, every development, and every farm. Because when the energy is right, you can feel it. Bayleys, altogether better. Want to catch a fuel bargain with Pumped at Caltex? Scan your Caltex app or Airpoints for 6 cents off per litre every day. And you can show your Super Gold card for an extra 2 cents off. Ah, feels good. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Kua tae tēnei ki te 100 tau ināianei. I raro i ngā waewae o ngā tikanga Pākehā. Ētahi o tātou tamariki kei konā e noho tūpuhi ana i roto i tēnei āhua o te Māoritanga. Nā reira, he mea hoatu tēnei ki a rātou. Hei kura, hei tikitiki mō rātou, hei whai ake i ngā, ngā kahura. Hei whai atu i ō rātou hiahia, kia mōhio ai rātou ko wai rātou. Thank you. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through really tough times. The forest should never have been taken off this steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Te huinga a te tini me te mano, kaupapa ahurea. Whakapiripiri mai, whakatatatata mai rā. ASB Polyfest 2026 ki Māori Plus me Whakaata Māori. What makes Bayleys altogether better? It's the energy we bring to every home, every commercial property, every investment, every development, and every farm. Because when the energy is right, you can feel it. Bayleys, altogether better. Want to catch a fuel bargain with Pumped at Caltex? Scan your Caltex app or Airpoints for 6 cents off per litre every day. And you can show your Super Gold card for an extra 2 cents off. Ah, feels good. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Kua tae tēnei ki te 100 tau ināianei. I raro i ngā waewae o ngā tikanga Pākehā. Ētahi o tātou tamariki kei konā e noho tūpuhi ana i roto i tēnei āhua o te Māoritanga. Nā reira, he mea hoatu tēnei ki a rātou. Hei kura, hei tikitiki mō rātou, hei whai ake i ngā, ngā kahura. Hei whai atu i ō rātou hiahia, kia mōhio ai rātou ko wai rātou.